Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryaq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer nae sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawdaef parya daef keuv-euq yawmuiq jawrshar dov-eu jeq par za-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer jawrgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, tiq ghaq sar-iq tiq ghaq khoertav khawf Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Sanqpaq Miqyaer muiq-eu aryamq tiq yamq biflaf mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Aryamq heu yamq nar, December yawqgar gar aryamq keuvle-awr nae, yawqgar navluf laqkhaq caerluf-eu Merry Christmas laer carcar jaceuq luf-eu aryamq pyeuf mae arlawq. Aerkhawf ni mirtsaq khoertav garkawv ghawqmya jeq jav-eu baqdanae, nargawr ghawqmya jeq baqdanae, dawqcar car-eu khawf ni navtaq-eu myaqlar-euq jeq nga arlawq. Ngamaf lawnmr-aq, doedoe-aer dawqcar maqcar-eu oeq khof ngaq khof byanlar-euq ma. Mirkhanq tiqjeq maqghae khawf, nargawr maqjav khawf, yawqha-euq nymr jawqjawq-aer zaqdeuq sheuq-awr nae dawqcar car-eu cafgaq-eu laqkhaq caw caer-eu khoer maqngeur nar, Sanqpaq Miqyaer nae muiq-eu aryamq tiq yamq biflaf mirnae aqduimaf Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr maqdzawgeuf yawkaq tiqdawq aqyuif nyir deuq-anr bisiq mawf mir-a. Ngar heulof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ngaq nae ghaq yurgeuf ngaq nae dzawgeuf aqyuif nyir deuq-anr bikhawf-eu tiqtiv gar mr gar aerdoer-eu ghawqmya ghaq jawr mae arlawq. Ghawqmya ghaq aer aer ngar jawr-ar bi gaq le mae. Aqjeq ghae ngaeqsaef maqsiq laer aer-eu khawf jawr mae arlawq. Guiqlanq huiqdui dui mir-a. Heulof-aer aerlaf-eu deuq jir Sanqpaq Miqyaer nae khaertaq-euq mirnae yabi aer mae, yabi ja doer mae. Aqyawfmaf-anr Sanqpaq Miqyaer nae khaertaq-awr nae ngaq-anr bi ja doer-eu laer bijawr taq-euq nga laer ngar hageuf ma. Aerkhawf aqyuif nyir deuq-anr tiqdawq aermawf-eu-aq, ngaq nae ngaeq-euq video maqmawr mawf nar, ngar zmqluf-eu Facebook-anr bae unlike janr-awq arlawq. Unlike janr nar mqpar mawrlar mae. Maqngeur nar unfollow janr-awq arlawq. Unfollow janr nar mqpar mawrlar. Ngar jir saqlaq ghawqmya ghaq guiqlanq dawqmaeq-eu narhaq ma. Aerkhawf ngar maqnarhaq mawf-eu saqlaq deuq nar ngar unfollow, unlike janr taq mirnae maqmawr lar arlawq. Ngar maqnarhaq mawf-eu mirnae lawr. Khoerlof durni ngaq nae ngaeq gar maqnarhaq mawf nar jir tiqjeq maqngeur-a za mae. Ngar jir arpoeq za mirnae mr maqngeur. Nawmaf jir ngaq-anr arpoeq biflaf-awr nae bimr laf-euq maqngeur-a. Dawrcoeni ya aer nar, aer-eu aqkaq jir maqjav ma nar. Aerkhawf ni Sanqpaq Miqyaer nae khaertaq mirnae yabi aer nga. Yabi ja doer nga. Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr bi ja doer lawr laer, ngaq-anr bi aer doer lawr laer, ngaq-anr bi muir lawr laer, ngaq-anr bi ja bu lawr laer khaertaq mirnae yabi ja bu nga. Mqpar ghae nya nga. Tormar Miqyaer dawqkawq-anr aqduimaf tiq ghaq lof urler kar-eu. Yawbae ngae nar aqduimaf muir-eu tsawrhaq-anr zanr-awq laer dzawgeuf ma arlawq. Muir-eu tsawrhaq-anr aqyanr-eu tsaq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali nga taq laer ngeur nar hae, nymq nar Christmas bala mirnae Yeqsur daefle-euq paerya aerkeuv nga. Mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16-anr Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf yamar tiq ghaq taef-awq bif le. Sanqpaq Yeqsur-aq mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-a. Aqsurghaq irnmr laer aer ngae ngar irma laer aer-awr nae oe-euq mae arlawq. Mirtsaqzaq deuq gharduq kamq shir-eu aqsurghaq irnmr laer Sanqpaq Miqyaer aer ngae, mirtsaqzaq deuq gharduq kamq shir-eu nawr nuima tsaq-eu lof-aer mrbyan gharduq ngar irma laer aer nae oe-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq aqduimaf-anr gaqdui dui-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqduimaf-anr gaqdui dui-eu baqdanae shiqshaq jir pi-awr mirtsaq khoertav daefle-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 1 yawzaq 21-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu baqdanae Yeqsur laer myanr mae laer aer-eu mae arlawq. Aqdui-anr kakhof laer oe-euq mae. Aqdui-anr gaqdui dui mirnae oe-euq mae. Aerkhawf, aqyawf shaqdui zanqdui dui-eu artiv-anr parya daefle-euq gar, tsawrhaqzaq aqyawf-anr saef-eu laer muir-eu baqdanae, Irjirtuv mirkhanq-anr caev-ir-euq mae. Irjirtuv mirkhanq-anr caev-aer nae sanqpaq Heqlor shir-awr nae taef-aer Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghoflar-euq mae laer aqduimaf dzawgeuf ma arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, yawqha muir-eu tsawrhaq-anr bae gaq-awq laer Sanqpaq Yeqsur Kali maeqtaq-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq yawf muir-eu tsawrhaq deuq-anr maqgaq lor, gaqdui dui-a arlawq. Tormar-iq nawr maqgaq lof-aer nar gaq mir-a ngaq jir, ngaq muir-eu tsawrhaq deuq-anr gaqdui dui nya. Aerkhawf, muir-eu tsawrhaq naeq-aer ghoer laer Sanqpaq Yeqsur Kali maqaer-a. Muir-eu tsawrhaq naeq-aer ngaq-anr maqghoer nya nya. Muir-eu tsawrhaq naeq-aer ghoer nar, arnyaf-anr aqmyan yasaef nga laer jawq-eu taef mae. Aerkhawf, Muir-eu tsawrhaq-anr gaqdui dui khawf, aqyawf gharduq guiqlanq sharcaw-eu laer maqngeur nar, muir-eu tsawrhaq naeq-aer ngaq-anr maqghoe nya nya. Teumirnae, muir-eu tsawrhaq-anr nar, yanr-awq laer Sanqpaq Miqyaer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu baqdanae ngaq-anr panmaeq naeqlaf-euq mae, arlawq. Jarlif ardeuv ngar boftaq naeq ma. Yawbae ngae nan aer-euq Jarlif ardeuv deuq-anr jir ghoe nae ngaeqkeuv ma de. Nymq-mr tiq ghaq-aer Jarlif tiqdeuv par gui taef-a, arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq, muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aer-eu mae, arlawq. Aerkhawf, aqcawq aqyawf-anr saef laer pov ngae, Irjirtuv mirkhanq-anr caev-ir-awr, aqyawf-anr saef laer pov khoerghaq shir-awr nae hawr-eu Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghoflar-euq mae laer boftaq-euq mae, arlawq. Yawbae ngae nan narhaq deuq-aq, yagaq mae de, Jarlif ardeuv jir gar anr mae de. Iqnan duimaf ja keuvler ma, Sanqpaq Yeqsur Kali Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle-awr nae, Baeqlaeqhaeq meuq-anr nae-euq Irjirtuv mirkhanq-anr caev-awr nae, Sanqpaq Heqlor saeflar nga laer caev-awr nae, Sanqpaq Heqlor shir-awr nae, mqtav ghaqkhaer paer aer le-awr nae-euq, aqli teuli-anr saef-eu gharduq povlof-eu deuq shirdzeur mae laer, Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghoflar-awq laer mqtav ghaqkhaer kur ngae, Sanqpaq Yeqsur peuq-aq laeqhmq nae Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghofler-euq mae. Ghofler ngaejawr-aq, Sanqpaq Heqlor aqyawf-anr saef laer pov khoerghaq-euq aqli, sanqpaq juqjaq par of-awr nae uvlanr luf mae laer parya gaq-euq baqdanae, Baeqlaeqhaeq meuq-anr maqghof-ir ni, Naqzaqlaer pu bae janler-euq mae, arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr Naqzaqlaer pu yaq laer kur mae, arlawq. Naqzaqlaer pu-anr jawr-awr huiqlar-euq baqdanae, aqyawf 30 byanlar-awr nae hawr-eu bartirsaq kaq-awr nae, maqdzaq-eu zanr janr-awr nae, guiqlanq dawqmaeq baebae ngae, Naqzaqlaer pu-anr ghofkeuvle-awr guiqlanq dawqmaeq ler-euq mae, arlawq. Guiqlanq dawqmaeq ler ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali maeq gar Naqzaqlaer pu yaq maqnarhaq, arlawq. Yorsaev-euq aqli mae teubeu laer, Marliryav-euq aqli mae teubeu laer aer naqha-eu mae, arlawq. Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur gar Miqyaer-euq yaqmar le laer aer nga laer, daef-eu jeq bif laer aer nga laer, ngaq-anr jan-awq laer kakhof-eu jeq ya mae, mqmaq byav-ir daef-eu jeq ya mae laer aer nga laer, Miqyaer maqngeur gar laer, ghawqmya jeq aqyawf yadaq-euq mae, arlawq. Heulof durni, iqnan Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu aqduimaf-anr jir aqcawq heulof-aer aer doerluf nga, arlawq. Heudeuq dawqtawvluf aqdui-anr bi aer doer-eu gharduq Miqyaer nae tsertaq-euq jeq nga laer ngar jir jan ma, arlawq. Sanqpaq Daqwir jir heulof-aer aer-a, aqyawf-anr bi naq gha gharduq Miqyaer nae khaertaq laf laer aer-eu mae. Miqyaer nae khaertaq-euq nar-aer bi naq gha mae, bi aer doer mae. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae Naqzaqlaer pu yaq deuq meuq-anr nae gheudov ghae-awr nae-euq baqgha pyaf-anr daeqka saef laer ghae ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali bi daeqka saef maeq lor. Maqbi daeqka saef-a. Aqduimaf Jarlif-anr hawkar-eu Lurkaf yawhuiq 4 yawzaq 30-anr aqduimaf haw ma. Aqyawf aqyawfmaf-euq ghanrcae nae irpav ghae-awr nae dov-ir-euq mae laer boftaq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr baqgha pyaf-anr daeqka saef laer ghae ngae, maqbi daeqka saef ni, aqyawfmaf yawkaq-anr nae irpav ghae nae-euq irdov-euq mae. Tiqpaw dzerdzaq-anr nae ya aer lef nar caev-euq mae. Aqcawq nae baqgha pyaf-anr maqbi daeqka ni aqyawf caev-euq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, muir-eu tsawrhaq-anr bae-aq, yanr-eu tsaq nga lor, maqtsaq lor laer aqyuif nyir deuq-anr narhaq mawf mir-a. Yawqha heudeuq-aq yawqha-anr muir-a, heumyav ghaq yawqha-anr muir-a laer mawrlar-euq nar, garma garpaer mawrle nar nawr-aq uircawq-eu-aq arnyaf-euq gar nga, arnyaf-euq taqghawq nga. Aerkhawf maqghoe nya. Aqjeq mirnae nga, yawqjawr nav arnyaf-anr maqsaef-eu saef ni, arnyaf-anr maqlavsaq-eu khoer saq ni muir mae, muir deuq-aq lawr. Teumirnae heumaf ngar Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae dzawgeuf taq le. Sanqpaq Yeqsur ghae aqcawq aqyawf-anr yaeqbawq-aer janrlar-eu aqyawf-anr saeflar-eu deuq-anr tsaevdzeur-euq mae. Aryamq maqtsaq lar-euq yawkaq tiqkaq tiqlawr-aq, muir-eu tsawrhaq-anr yayan paw-eu jav nga laer Jarlif-anr hawnae mawrlar nya. Kae Sanqpaq Daqwir-anr aerkeuv ma. Sanqpaq Daqwir-euq daefzir-anr aqyawf-anr bae pawqlawrpae Saqmuqlav-anr ghoe nae cirsaev dav-euq mae arlawq. Irsaqleqlav mirkhanq-anr sanqpaq bigeuf-eu gharduq cirsaev dav-euq mae. Cirsaev dav-euq ngae nan-anr nae daq-awr nae, marmar aernar aqyawf sanqpaq nuirler nya-eu mae arlawq. Aerkhawf nuirler mae laq? Maqnuirler-a. Sanqpaq Sawrluv nae yaer 3000 ghaq sheuq-awr nae saef laer bi tae-euq laer armyav khof caev maqsiq arlawq. Armyav khof caev caev-aer shaq maqsiq. Sanqpaq Sawrluv shir-awr nae hawr-eu sanqpaq-euq jawryar-anr nuirler-euq mae. Sanqpaq-euq jawryar-anr par nuirler-awr nae aqjox par ghae laf? Aqyawf aqli Aqbarsaqloq, aqyawf-anr par saef laer par ghae mae arlawq. Aqyawf da maqshir minav-aer aqyawf da-anr saef-awr aqyawf sanqpaq geuf laer ghae mae arlawq. Aqyawf aqli saeflar gar jir caevcaev-aer shaq-euq mae. Tov mar-iq sanqpaq Daqwir sanqpaq Sawrluv-anr maqgaq lor. Gaqdui dui-a. Gaqdui dui mir-aer sanqpaq Sawrluv-anr ghawqmya pov cawba naeq-a. Tov mar-iq sanqpaq Daqwir aqyawf aqli Aqbarsaqloq-anr maqgaq lor. Gaqdui dui-a. Aqbarsaqloq shir-awr nae, aqyawf aqli Aqbarsaqloq shir maeq laer Daqwir jawrgar gaqle ngae, sanqpaq Daqwir jawrgar gaqle ngae, aqjox ghae nga. Arnavni ngoer nga aqyawf. Aqyawf-euq nymr-anr bawvlaw-anr irdov nae khawf ngoer, khoerbav yarkmr-anr davler-awr nae myawqsaeq-anr davler nae khawf ngoer mae arlawq. Yawkhav khav-aer gurgur-aer ngoer mae arlawq. Aqjox ngoer nga. Ngaqli-or Aqbarsaqloq laer, nawq-euq danzar ngar aqjeq ghae maqshir laq laer aer aer ngoer mae arlawq. Yawqha muir-eu tsawrhaq-euq danyar shirdan peuq mae arlawq. Aerkhawf, yawqha muir-eu tsawrhaq-euq aqlaf nae saeflar gar, yawqha muir-eu tsawrhaq deuq aqlaf nae bisaef gar maqgeuf mawf-a. Yanrpaw yanrpaw-aer caevcaev-aer bawrtsanq-anr yafyaf shaq-euq mae. Aqcawq aqyawf aqli-anr muir-eu tsawrhaq deuq, aqyawf aqli-anr saef laer ghae lawnmr-aq, muir-eu khoerdeuq nae aqyawf bisaef peuq-eu tsawrhaq mae arlawq. Aqyawf aqli-anr gaq-eu, aqyawf aqli-euq aqlaf nae maqbi saef mawf-a. Teumirnae aqyawf caevcaev-aer shaq-eu mae. Gaq-eu nyir deuq-or, aqdui-anr muir-eu tsawrhaq deuq aqdui-anr yaeqbawq-aer janrlar luf mae. Yaeqbawq-aer janrluf mae. Yawqnan navluf yaeqbawq-aer jov ya janr nga laer jawqluf mae. Teumirnae muir-eu tsawrhaq-anr yanr-eu ghaq muiqdui dui nga laer, iqnan Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe nae ghofmawr lar nya arlawq. Heu taef maqngeur-a ghawqmyani. Pawqlawr pae Erlirya, aqyawf-euq Miqyaer-aq daefluf-eu baqdanae, pawqlawr pae 450 ghaq-anr ghaqler ghaq-awr nae, jaryar nan sanqpaq Aqhar-euq miqzaq jawr-aer nga. Nishawq ngae nan pawqlawr pae 450 ghaq heudeuq shir lof-aer nawr bishir ma laer dawqcaf caf-aer ngae, Erlirya maqpar jawr-a. Caev shawr. Aqjeq ghae caev nga. Aqyawf mirkhanq khoerkhanq-anr gaq-eu mirnae gawr saqlaq geuflar-euq mae. Tiqpawf dzerdzaq-anr nymq-mr-euq sarkaq nae yangaeq nar, aerkhawf gaqdui dui-eu khawf maqghae nya arlawq. Aqyawfmaf muir-eu mirnae caev-eu mae. Aqyawf caev-aer nae tsawrhaq tiq ghaq maqbi jaq-aer, tiq ghaq maqbi dawr-aer, bi jaq bi dawr-eu tiq ghaq maqjawr pyeuf-ir-euq baqdanae, ghaqdoer-aer caev doerlar nae arbawr mq-eu yufkhav-euq mae. Khoerngae povjawr-aq mqtav khaer oe nae aqyawf-anr ghawqnyoer janr nae hawq bidzaq le-euq mae. Aqyawf lawrbaq-anr caev yaf-aer tiq ghaq bi jaq bi dawr maqjawr mir-aer lawrbaq-anr caev yaf-aer nae Sanqpaq Miqyaer awq-aq-anr ghoe-ir nae mawrner shaqjir nae yawqnan nav-euq bidzaq-euq mae. Khoerlof durni, iqnan jabu jadoer luf-eu, iqnan muirluf-eu, iqnan yaeqbawq-aer janrluf-eu deuq aqdui-anr bidzaq laf-eu maqngeur. Sanqpaq Miqyaer mae aqdui-anr bidzaq bidawr naeqlaf-eu. Aqmeq. Aqdui-anr sheuqghae laf-eu, aqdui-anr guiqlanq biflaf-eu, aqdui-anr bidzaq bidawr naeqlaf-eu ghaq, maqbyav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq mirtsaq khoertav yawdaef daefle-euq yawsar sar laer daefle mae laer, Christmas lafkhoer yawsar sar daefle mae laer taqnoeq maqsar. Aqcawq saeflar laer tae-eu baqdanae yacaev-euq mae. Tomar-iq aqduimaf jir yawqha-anr muir-eu tsawrhaq deuq maeqshi-aq, yanrpawr-eu tsaq nga. Muir-eu tsawrhaq-aq yanr-eu tsaq nga laer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe nae mawrlar nya. Tomar-iq yawqha muir-eu tsawrhaq-anr yanr-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, iqnan heugar naq ma. Yagaq yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.